Ясас. Здравствуйте. Продолжаем наши уроки греческого языка. На прошлом уроке мы изучали, как по-гречески называются разные квартиры, комнаты этих квартир, как этажи правильно нумеровать. Сегодня фактически продолжение того урока, как разная мебель называется. Но и здесь не будет просто как называются разные виды мебели, это можете и без меня в словаре посмотреть. Под конец урока мы опишем две квартиры, какие у них комнаты, как расположены, где какая мебель стоит. Думаю, будет интересно и много полезной информации. Значит, мебель. Так, вот большая таблица с новыми словами. Слово «мебель» во множественном числе та эпипла. Вообще мебель, разные виды мебели, та эпипла. Но когда один какой-то предмет, вот один стол, один шкаф, один гардероб, это эпипло. Эпипло в единственном числе, это эпипло. А несколько штук вместе, это значит та эпипла. Ну, дверь, окно, кола, это не мебель, но вроде на прошлом уроке я их не давала. И порта, дверь, то парасиро, окно. Но в греческих домах редко, где есть окна, в основном это двери на балкон, потому что вокруг всего здания обычно сплошные балконы. Называются одним словом балконопорта и балконопорта – дверь на балкон. Ставни на всех окнах, и не зависит, на каком этаже находитесь, снизу доверху все окна имеют ставни, та пандзурья. Ну, в единственном числе то пандзури. Ну, не только, чтобы воришки не залезли, хотя когда вокруг балкона легко залезть, но и от солнца закрыться, в месимере закрыть, опустить панзури, чтобы солнце не било в квартиру. Затем и куртина, занавеска. То кровать, значит не кровати, эпсилон, то кровати, то комодино, тумбочка около кровати, комодино. Вот это вино, я думаю, это по-итальянски уменьшительно-ласкательное, то есть как бы комодик, комодино. Лампа на тумбочке, ночник, портатив. Ну, Google не знал этого слова, подчеркнул, но, по-моему, все верно написано. Портатив называют. А другие осветительные приборы, например, торшеры, говорят фотостеко. То фотостеко, ну, от слова фос – свет, фотостеко, ну, осветительный прибор, торшер, например. Люстра, говорят, полиэлеос. Может быть, с тех времен, когда еще масляные лампы были, потому что это элеос очень напоминает масло, да, оливковое. Ну, не знаю происхождение слова полиэлеос. Значит, стол вообще трапези, но письменный стол никогда не говорят трапези, говорят графио. То графио, письменный стол. Графио называют и кабинет, и контора, офис, все говорят графио, где письменные столы стоят. Графио, письменный стол. Трапези, просто стол. Маленький стол, трапезаки часто говорят, например, стол в зале перед диваном, трапезаки салонью, столик в гостиной, или трапезаки я телеороси, столик для телевизора, трапезаки часто говорят уменьшительно-ласкательное, но стул, я думаю, знаете, карекла, диван. Либо канапес, либо то диване. Ну, канапес явно французское, диване турецкое, кола ни одно не греческое. Канапес, то диване. Кресло политhrona и политhrona, женский род. Книжный шкаф в библиотеке.
А если полка висит на стене, рафи, полочка для книг, рафи ята вивлия. Сертари ящик, то сертари, поэтому мебель, состоящая из одних только ящиков, то есть комод, говорят сертарьера. Опять Google, не Google, Microsoft подписал, подчеркнул, но все верно, сертарьера называется комод. Дальше идем кухню-ванную. Кран вообще в рисе и в рисе. Раковина на кухне и ванной по-разному называются. Раковина на кухне нерохитис, но хино это лью, неро вода, то есть там, где льется вода, да, он нерохитис, это раковина на кухне. А в ванной раковину говорят о нептирас. Нептир, так, сейчас нет, по-моему, такого слова нептир, но на древнегреческом означало мыть руки. То есть, ну, рукомойник, да, что-то такое. Он не птирас. Ванна сама баньера, а если душевая, дузьера. Унитаз или канет из туалетас. Ну, я написала из туалетас, потому что ликани может быть много что. Например, просто тазик тоже ликани. Или канет из туалетас, но именно унитаз. Дальше плита, мало тут осталось. Плита, электрики, кузина. Ну, в Греции в подавляющем большинстве квартир стоят электрические плиты, поэтому я написала электрики, кузина. А газ вообще физико аэрио. Поэтому если газовая плита, видимо, и кузина ту физику аэрию, ну вот так длинно, видимо, называется, не знаю. Мало у кого такие стоят, ну, с баллонами в основном. Значит, кузина, кроме как кухня вообще, кузина и плита, электрики, кузина. Да, а это снизу, как его, духовка, фурнос. Психио, холодильник, морозилка холодильника, катапсикси и катапсикси. Шкаф вообще дулапи. Любой шкаф, кухонные шкафчики, это дулапья во множественном, а гардероб в женском роде говорим, и дулапа. Вообще в греческом есть такое явление, что вот когда в женском роде говорят, имеется в виду, мол, большой. Например, то кутали ложка, а когда говорят кутала в женском роде, это поварешка, большая ложка. Или там колокиси, кабачок, колокиса в женском роде, это уже тыква вообще. Вот дулапи в среднем роде любой шкафчик, а в женском роде, в смысле большой шкаф, дулапа, это уже гардероб. Стиралка и посудомоечная машина одинаково называются. То плендирио рухон, то есть плендирио одежды, и то плендирио пьятон, плендирио для тарелок. Микроволновка офурнос микрокиматон, кима волна, микрокиматон, микроволновка. Вытяжка над плитой апорофитирос. Ну, апорофо глагол – это впитываю. Апорофитирос. Ну, кола, вытяжка. Ну и растения написала. Фита. Это не мебель, конечно. Это просто в доме у греков вообще много растений. Ну, в основном на балконах. Фита. Не говорят комнатные цветы. Говорят комнатные растения. Фита. Так, это значит разные мебели и не только как называются. А теперь давайте опишем пару квартир. Это я уменьшу и пойдем вот сюда. Вот одна квартира. Так, где у нее вход? Вот он. Значит, и είσοδος είναι από εδώ. Είναι η πόρτα.
Бенуме, значит, и исодос, и эксодос, вход-выход, это женский род на ос, и исодос. Бенуме, стодиамеризма, входим, эдоэхи энахалаки, один коврик, ну, обычно и снаружи, эхи энахалаки, эдозен тозографисан. Είμαστε στο hall. Мы в холле. Εδώ έχει μόνο ένα τραπεζάκι με κάποιο φυτό. Στο σκοτάδι πώς είναι αυτό το φυτό, как оно там в темноте, καλά. Στρίβουμε αριστερά, σворачиваем налево, πάμε στο σαλόνι. Το σαλόνι είναι και το σαλόνι και η τραπεζαρία και η κουζίνα, όλα μαζί. Λένε μία σαλόνα, κουζίνα, τραπεζαρία. Все вместе. Σαλόνα, κουζίνα, τραπεζαρία. Στο σαλόνι τι έχει? Έχει έναν καναπέ, δύο πολυθρόνες. Кстати, кажется, я на каком-то уроке говорила, не помню. Когда говорим «ипархи», имеется именительный падеж. Ипархи энас канапес, мужской род. А если говорим эхи, то падеж винительный. Эхи энан канапе, не путайте. Значит, либо говорим ипархи энас канапес кедио полithronos, либо говорим эхи энан канапе кедио полithronos. Эхи эна τραπεζάκι. Да, κάτω από τον καναπέ και τις πολυθρόνες έχει ένα μεγάλο χαλί. Γιατί мне написала χαλί καβιόρ. Εδώ έχει ένα φυτό, δεξιά από τον καναπέ. Εδώ έχει ένα φωτιστικό. Тут торшер, по-моему, стоит. Ένα φωτιστικό. Στην τραπεζαρία έχει ένα μεγάλο τραπέζι με 6 καρέκλες. Και 6 πιάτα πάνω στο τραπέζι και ένα φυτό, καλά. Это, наверное, где-то в Англии. Они любят вот так вот делать, строить. Так, πάμε στην κουζίνα. Εδώ τι έχει? Ну, έχει μια ηλεκτρική... Ну, ντουλάπια παντού. Έχει μια ηλεκτρική κουζίνα με απορροφητήρα. Έχει έναν νεροχύτη, ράκαβινα. Εδώ δίπλα υπάρχει ένα ψυγείο. Αυτό είναι απλά τραπέζι. Это просто столик. Что это такое? Ну, мебельный такой стол. Там куча ящичков, я думаю. Ну, καλά, διάφορα ντουλάπια. Αυτά. Значит, είναι σαλόνα, κουζίνα, τραπεζαρία. Πάμε εδώ. Εδώ είναι, νομίζω είναι ένα δωμάτιο ενός παιδιού. Комната ребенка, школьника. Δωμάτιο ενός μαθητή ή ενός φοιτητή. Комната одного школьника или студента. Ну, στο πάτωμα έχει ένα χαλί. Εδώ στη γωνία έχει ένα κρεβάτι. Αχ, καλά, солнце ушло. Έχει ένα κρεβάτι. Ну, έχει δύο παράθυρα, καλά. Εδώ στην αριστερή γωνία έχει ένα γραφείο με καρέκλα και έχει έναν φορητό υπολογιστή. Лаптоп, по-гречески φορητός υπολογιστής. Как бы переносной компьютер. Έχει έναν φορητό υπολογιστή. Το γραφείο έχει συρτάρια. Από εδώ είναι μια ντουλάπα. Тут гардероб. Αυτά. А куда он книги кладет? Надо было еще хоть полочку какую вот здесь нарисовать. Ну да. Так, μετά. Εδώ είναι η κρεβατοκάμαρα των γονιών. Думаю, это родителей спальня. Такая большая...
Нет, это ковер, это не кровать. Кровать вот здесь заканчивается. Значит, έχει ένα μεγάλο κρεβάτι με δύο κομμωδίνα. Υπάρχουν και δύο πορτατίφ πάνω στα κομμωδίνα. Από εδώ είναι ένα παράθυρο και εδώ είναι μια ντουλάπα. А вот это голубенькое, это что? Телевизор там у них висит? Не знаю. Υπάρχει μια μεγάλη ντουλάπα και ένα χαλί κάτω από το κρεβάτι. Ну, немного помещилось вещей. Και ένα μπάνιο. Ένα μπάνιο. Στο μπάνιο τι έχει? Έχει μια μπανιέρα με ένα χαλάκι μπροστά της. Μια лекани, μια дузье, или это тоже баньера, дузьера, как его назвать. Έχει έναν νηπτήρα. А где кран? А что вот это шкафчик с зеркалом? Вот же кран, я совсем запуталась, да. Έχει μία βρύση, έχει έναν νηπτήρα και από εδώ είναι κάποιο ντουλάπι με έναν στρογγυλό καθρέφτη επάνω του. Над ним круглое зеркало. Αυτά. Τα πλακάκια είναι στο πάτωμα, πλήткой пол выложен. Αυτά. Что еще осталось? Ну, все. Αυτό το διαμέρισμα λένε ένα διάρρη, γιατί εκτός από το σαλόνι έχει ακόμα δύο δωμάτια. Ένα υπνοδωμάτιο και ένα δωμάτιο του παιδιού. Είναι διάρρη με ένα баньо и καλά. Хорошая, нормальная, небольшая квартирка. А у меня есть тут еще одна квартирка, вот это. Ну, это, конечно, все из интернета я взяла. Не знаю, насколько это законно. Вряд ли, да, это законно. Καλά, посмотрим и σάτωρου их. Так, πού είναι η είσοδος? Από εδώ. Από εδώ μπαίνουμε, δεν έχει κανένα hall, μπαίνουμε και είμαστε αμέσως μέσα στο σαλόνι. Заходим, и мы сразу в гостиной. Нету никакого холла, ένα χαλάκι. Так, και εδώ είναι το σαλόνι, η τραπεζαρία και η κουζίνα είναι όλα μαζί. Салонна, κουζίνα, τραπεζαρία. Ну, новые дома так строят. Так, στο σαλόνι τι έχει? Έχει έναν καναπέ, μία πολυθρόνα, ένα τραπεζάκι μπροστά τους, πουφίκ. Ну, я не знаю, как будет пуфик по-гречески, καλά. Εδώ στη γωνία έχει ένα φυτό και εδώ έχει ένα φυτό. Έχει πολλά φυτά και εδώ έχει ένα φυτό. Και στο μπαλκόνι, κοιτάξτε τι ωραίο μεγάλο μπαλκόνι έχει με πολλά ίδια. Одинаковые, чего же они все одинаковые? Με πολλά ίδια φυτά και στο μπαλκόνι υπάρχει ακόμα ένα στρογγυλό τραπεζάκι με 3 καρέκλες. Το σαλόνι δεν έχει παράθυρο, έχει 2 μπαλκονόπορτες. Μπορούμε να βγούμε στο μπαλκόνι, можем выйти на балкон και από το σαλόνι και από την τραπεζария. Но какие двери они нарисовали, открывающиеся? Обычно бывают такие сироменес портес, сироменес, это которые по полозьям, как по-русски, туда-сюда ходят. А вот такие двери говорят анигоменес портес, вот так вперед открываются. Синифос, я то балконе, канон сироменес портес, такие, которые по полозьям ходят, ну, они другие нарисовали, καλά. Так, мы еще тут не кончили. Στο σαλόνι τι άλλο έχει? Νομίζω ότι είναι τηλεόραση, αλλά είναι αναμένη, включенный, там либо это картинка, но вряд ли картинка, либо если это телевизор, то он включен. Γιατί εδώ βλέπω κάποιο τοπίο. Тут вижу какой-то пейзаж. Καλά. Νομίζω ότι είναι η τηλεόραση. Έχει ένα φωτιστικό από εδώ.
Так, στην τραπεζαρία. Ну, ένα τραπέζι, όχι πολύ μεγάλο, με 4 καρέκλες και εδώ είναι η κουζίνα. Από εδώ είναι η ηλεκτρική κουζίνα με τον φούρνο. Έχει 2 νεροχύτες με μία βρύση, 2 раковины с одним краном. Από εδώ είναι διάφορα ντουλάπια. Τι έχει από πάνω? Что тут сверху стоит, непонятно. А где холодильник, где другие необходимые вещи? А в той квартире плиндырио не было, да, вроде, стиралки не было в ванной. Ну καλά, εδώ κάποια ντουλάπια, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Μετά, από εδώ είναι το μπάνιο και η τουαλέτα είναι χωριστά. Εδώ είναι η τουαλέτα, νομίζω, вот бумага висит, это туалет. Και από εδώ είναι το μπάνιο. Έχει 2 νηπτήρες και μια баньера. Даже загородочка, чтобы не брызгать. А вот это что тут? Вот здесь какой-то ящик, тут какой-то ящик. А что тут они нарисовали? Δεν ξέρω. Καλάθι я аплета. Для грязной одежды этот бак, чтобы грязную туда кидать и потом в плиндерио. Νομίζω ότι είναι ένας κάδος για τα άπλετα, для немытого. Так, εδώ ένα διάδρομο. Έχει ένα διάδρομο, коридор. Πάμε στην κρεβατοκάμαρα или ипнодоматию. Значит, спальня, можно сказать ипнодоматия, можно сказать κρεβατοκάμαρα. Все равно. Неубранная κровать, καλά. Έχει ένα μεγάλο κρεβάτι, από εδώ κάποιο τραπεζάκι με κάποια πράγματα. Μια πολυθρόνα εδώ στη γωνία, ну-ка побольше сделаем. Так, μετά ακόμα ένα δωμάτιο. Ага, νομίζω είναι ένα δωμάτιο ενός μαθητή, одного ученика, γιατί από εδώ έχει ένα γραφείο με τον υπολογιστή. Так, ένα κρεβάτι. Εδώ είναι это как ее, η ντουλάπα. Και εδώ κάποια ντουλάπια. Αυτό τι είναι, αν να μεγαλώσω. Βιβλιοθήκη. Εδώ στην γωνία είναι δίπλα στο παράθυρο μια μεγάλη βιβλιοθήκη. Είναι το δωμάτιο ενός μαθητή, одного ученика. Πάμε πιο προχωράμε. Και εδώ είναι ακόμα ένα υπνοδωμάτιο με μεγάλο κρεβάτι. Έχει μπαλκονόπορτα. Από εδώ βγαίνουμε σε ένα μικρό μπαλκόνι που έχει ένα μεγάλο φυτό. Από εδώ είναι η ντουλάπα. Έχει και κομμωδίνα είναι αυτό ή καρέκλα. Комодина, допустим, έχει комодина. А вот τι είναι αυτό, Вот это все, это что? Это ντουλάπα. Αυτή είναι ντουλάπα. Εδώ μέσα κάτι βρίσκεται. Μήπως είναι πλυντήριο εκεί μέσα. Δεν ξέρω τι έχει εκεί μέσα. Может πλυντήριο там у них стоит. Αυτό τι είναι, γιατί είναι αυτό το μέρος. Δεν ξέρω τι ζωγράφισαν εδώ. Может ванна еще. Сколько у них тут ванн было? Была ванна, туалет. Наверное, еще одна ванна. Черт его знает. Μήπως είναι ντουζιέρα με νηπτήρα. Μια ντουζιέρα και ένα νηπτήρα έχει εδώ. Είναι ένα μπάνιο νομίζω. Καλά. Και αυτό είναι μήπως μια τουαλέτα χωριστά πάλι. Опять отдельно туалет и ванна. Αυτό νομίζω είναι μια τουαλέτα και αυτό είναι ένα μικρό μπάνιο με ντουζιέρα και έναν νηπτήρα. Все, да? Что осталось? Ну все, вот такая квартира.
Είναι, πώς θα το μάτια έχει, 1, 2, 3, τριάρι, ένα τριάρι. Καλό είναι αυτό το διαμέρισμα. Αυτά. Закрываем это тоже. Ага. Значит, сегодня у нас была мебель. Да, а я хотела сделать объявление и совсем забыла. Значит, для тех, кто пока не знает, я записала курс уроков греческого языка с абсолютного нуля. Начинаем учить алфавит, прямо с нуля начинаем. И до уровня А1. Занимаемся по учебнику Арванитакиса «Эпикинониста Эллиника». Записала этот курс и поставила в Google Drive. Кто хочет, может приобрести и получит доступ, будет заниматься. И иногда мы будем и соединяться по скайпу тоже. Если какие накопились вопросы, я буду помогать без дополнительной платы. Внизу в описании этого видео есть ссылка для рекламного видеоролика об этом курсе. Также есть email мой, там написан, по какому адресу можете написать, спросить и, в общем, общаться со мной. Так, а мы на этом заканчиваем урок про мебель. Ну все, αυτά σήμερα, γεια σας.